Gerum við klárt í næstu grein. Strókar! Gerum við klára það? Tilbúnir! Á flottur! Halda þess áfram! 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 Halda Hvað þetta Eyþór að gera hérna? Hörðu, sjáum við strókinn! Þetta fyrir það Veri André Bachmann og Ragnarsson 140 kíló eins langt og kemst þar sem við svipurna niður á orða búið André nálgast Here we go, Ryan. Come on! Come on, God, Ryan! That's a cold bottle attack, you have to go. Ryan, you're in for a period. Here we go, Ryan! Turn around! Ah. Good job! And, yo. Við erum komið á start Ekki gleyma að anda Það má ekki taka því fyrir Kom á Kristján Jón Haraldsson Ha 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 ha
Heyrðu ég ykkur bara að spila settu þessi fyrr. Hvernig var það? Þetta var ógjöldur. Ég verður hann farið, hann þetta er að gera meira. Því að þetta er að gera meira. Dúlega við dóks. Keppendur verða að halda utan pallan, þeir með ekki taka hendunum upp fyrir og krækja í brúnina. Já, það lítur vel að tjara, koma, anda svo, stíg á línuna. Komi, snúa, já, Kristján, snúa. Já, Kristján búið, kom Ari, berðu, kveikjum Ari, og komið. Gjóðlega gott hlæm! Kristján Sindri, klar á 25 metra. Ari tekur forustuna. Gungunir! Eyþór, hér er alveg að flygi ferð. Sigfús fylgir eftir. Sigfús búinn. Á, snúa. Á, Eyþór að berjast í sig. Þetta er það hann. Það gerir hann. Og gefur gossa. Danni, það náði beltum við komið. Uppunir! Uppunir! Koma Tómas! Á Tómas, koma! Uppunir! Lóttu, Tommi! Lóttu! Björn! Hannes! Björn! Koma, grimm, Björn! 40! 30 sekundur eftir! Ná, byggt tími, það! 75 og búið sem 60. Kom með Tómas! Kom með Tómas! Grimmur! Drekkið það, Tómi! Já! Tómi! Halla það! Allt þessu! Já! Tími, Sigfús með 6. Lóttu komið. Sigfús, það er 6 liftur og... Fiskið sem liftur er 125. Hann er fan. Tilbúin er. Já, hann er fan af mér. Kom André. Kom og hann fyrir sjálf. Kom að André! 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 Og verður hann á öðru? Það er það. Það er það. Það er það.
Kristján 15 sekundur Rættir, rættir Well, I'm here with on TMR TV, speaking to Oscar, former champion. How do you feel this meet is going? True. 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 Tökulir! Eru konar á stað? Þetta 300 kíló, þetta lítið vel út hjáðum. Áfram André! Kristján er búinn! Sægur maður! André Bachmann, best úr sér þetta! Stúleikvöld, nás! Áttar var stúið því! Nás! Áttar við gera! Það fyrir átta lið, stigur lína, hann klarar á 25 metra. Fíkla um að fokkir. Fokkar er ekki. Trefnileg.
bræður snúðið við með þetta koma svo Það var ekki törfæðli sko Þú varst alveg hérna sem bara Það var hrikalega flott Það var bara 25 metra samt 150 Þetta var nú dæntu létt Vinnig Come on! Run it up! Come on! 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 Þau voru gott það, vel gert Þetta eru 300 kíló Og þeir eru báði komin að stað Þetta eru 300 kíló, Sigfús bara leipur Hæðu, það er svaka ferða Þetta eru fæða Kristján Sindri hættur Sigfús, ætlar hann að stóða því? Hörðu, hann stíður á himla, hann ætlar að stóða því, sjáir í kallinn Kvöntu menn, halló Þetta er ótrúleg Þetta eru 150 hverju hendi Þetta er ætlar hann allar inn yfir Þið varum gott það, væsilega gert Það ekki tvöt Kumpunir Koma Hvað er það? Þetta eru 300 kíló Er þurfið að skora vel hérna? Berðast, berðast, þetta Koma, koma Halló Þetta því það Ok, tempendur, fyrsta Þá líka við þig, André André við líka Já Hold it, kilo. Come on, Ryan. Easy. Come on, Ryan. Nice. 30 seconds. Come on, Ryan. Come on. Hold it, 30 kilo. Go, go, go. Nice. Hold it, Ryan. Hello. Go, Ryan. You got 2.5. 15 seconds. Come on. Easy. Come on. Easy. Come on. Go. You win. Big spin, let's go. Woo! 5 seconds Já, you good? Já You wanna go fast? Hann klarar fjóra Hann komin á stað Það 14 kíló Það yfir Já, 16 kíló Það yfir líka 18 kíló Hann yfir 20 kíló Hann yfir Já, 22,5 kíló Það gerir hann Það gerir hann 25 sekundur eftir Og nóg tíma Koma, 15 sekundur eftir Bara tímbrutti Nei, það gengur ekki upp, það eru 5 sekundur eftir Jón Gottra Að skoða kundana Það er 14 16 18 20 kíló
22.5 Hann er yfir Og 25 kílóin 25 sekundur eftir Koma Nóttíma, 20 sekundur Hvað var þetta? Nei, 20 sekundur Þetta er að klára hann Hvernig mann, koma Nei, það er 5 sekundur eftir Nei, hann hættur Hann gláði 22.5 kíló Svon Hann komið stöð Það 5 kíló Jajá, hattur Þetta 18 kíló Koma Stíf aðeins framar Hann hefðu Vanda sig Góra 18 Anna Ára 20 kíló Koma, Rónu, nexuður Koma 20 sekundur Ája! Það er yfir 15 sekundur 22.5 kíló 10 sekundur Fára þetta Nei, ekki alveg Tími Ari 42 Það er 14 kíló Það er má Jajá, 18 kíló Það er yfir 20 kíló Það er yfir 22.5 Það er yfir Það er 25 kíló Hverju vilja sá þetta, það er yfir Það er yfir, jajájájájá Þessir 27, 8, 10 og 3 Það er André Bachmann Það er 14 kíló Það er yfir Það er 16 Það er yfir líka Það er 18 Það er yfir Það er 20 Koma Það er yfir 22.5 kíló Þetta er að nefnir líka 30 sekundur eftir, það er nógu tími Ekki fara á nálega Koma, 22 sekundur Það er enda tími 15 sekundur Vanda sig 10 sekundur Koma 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 André klar á 20 kíló Og þá er það Sigfús Fossdal Tilbúinn Og það er Fyrsti 14 kíló Hann er yfir 16 kíló Koma Hann er yfir líka 18 Hann er ekki yfir Og hann vanda sig Hann er yfir 20 kíló Vanda sig 25 sekundur eftir Nei 20 sekundur Aftur sigur 15 Koma Yfir með þetta 10 sekundur Koma 5 Nei Kristján Sindri Níelsson Það er 14 kíló Jajá, það er áttjúfur Við 16
Það erum við líka Átjón Komdu að sig Koma Já, hann er í mig Það er ekki mjöndu, þú er tíma 30 sekundir ennþá Þú er nóða tíma Þú er andað þrýsvar Það er svo There you go. Here you go. Come on. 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 Come
Come on, Ryan. Come on, push. Keep going. Push. Keep going. Keep doing. Allan líkamann alveg aftur. Snöggur fram, snöggur fram. Nota lappirnar. Nota lappirnar. Lappirnar, alveg leið. Ítlið, koma. Áfram með, áfram leið. Koma. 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 Meira, meira. Meira, snöggur fram, koma að gásu, Böðveikur, sigrar þetta? Það er réttir þig. Þinn græn. Tilbúin Eyþór. Bó. Koma upp. Þetta er lappið. Hýróma, hýróma. Bravo. Þetta er lappið á hann. Ítlið. Fljóttari fram, fljóttari fram. Hanna. Koma. Koma. Koma fram. Fram með þetta. Koma fram. Grimmur. Kom igen! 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 Kom igen!
Tómas! Ótrúlegt er það 36, 13 Það er hálfum sekundur hraðar en andri Hann er góður satt sko Þetta með betri á stærðunum fyrir því Já, einmitt Ok Tilbúnir Áfram Niður Óinni 30 sekundar eftir Niður 15 sekundur 15 sekundur Koma Einu við bótt Ljótur Við með þetta Einna Einna Nú inni Ekki bótt Það er það leið Fram Koma Þetta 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 Já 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 Góður Ok, tilbúnir Hvaðar? Tómas Ríkulega ríta Yes Það er með þetta Tómas Koma, Rottir sekundur Erra Meta Koma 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 Down. Come on, Ryan. Bottom there. Come on, Kristján.
Here we go, Ryan. Nota lastina, bóttan eða. Kristján. Koma Kristján. Koma Kristján. Now. Hérna þetta. Ammælisliftu. Hann er tvítur. 20 reps. Við erum öll 20 árið. Lögulegu keppandi, hann er 20 reps. Tilbúnir! Takk þessu stöðu! Nýður. Lift. Áfram Kristján. Nýður. Lift. Nýður. Lift. Thank you.
6 hlutur. Here we go, Ryan. Ryan, Ramsauer. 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 Are you ready? Here we go, Ryan. Ready? Come on. Lift. Here we go, Ryan. Close. Hold. Lift. Down. There it is. Lift. Here we go, Ryan. Here. Lift. Let up. Come on, André. Here we go, Ryan. Save it, bud. Kom maar, Kristján! Kom maar! Kom maar! Við með það! Neður! Lift! Jafnir! Nein! Hör að stoppa uppi! Já, kom með þig! Hæja! Neður! Þessa! Hvað er það? Fjörðu og fyrst ekki brettir! Áttu ekki að gera með það.
Eyþór, það er fimmleikur. Og Ari Gunnarsson, síðasta grein með átta lyftur. Þá erum við að gera góða, flott og gömlega fyrir guð. Og fremri mót, átta greinar á tveimur sögum. Leifið skiptunum að standa í velunarvinningunni. Við með byrja að rúla lóðunum. André Bachmann fær 10.000 frá Megamjúlík, 30.000 frá Nettó og í reyningum 30.000, það er 70.000. Fuck.